Azul, azul, amyurar n Lmuludiya Yusef Bellayli yettwaxeṭṭa s setta temliliyin ur ntilɛeb ara, snat rebɛa ferme u snat avec sursis. D yiwet lxeṭṭya i d-iḍran mbeɛd lleɛb-ines n diri, surtout d imfaragen, les arbitres, i d-wwi acḥal d abrid, yeskaray am akken yeskaray ccwal, donc txeṭṭa-t la commission de discipline. U diɣen i txeṭṭa-t s les matchs akini de suspension, six matchs de suspension, deux avec sursis. En plus de ça, ad ixelleṣ 10 imelyan centimes comme une amende, lxeṭṭya nniḍen. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.